Lo lebih dekat sama bokap lo apa sama nyokap lo? Apa? Lebih dekat nyokap. Oh, iya. Ininya gue yang Itu gara-gara kura-kura. Lo gini, kalau batuk-batukin aja, tinggal lo tahan. Jadi ini goyang-goyang diri. Bisa ngeliatin terus jadi tadi. Tembolok lo goyang-goyang. nah batuk. Iya anjir. Lo mau bohong gimana, mau nutupin gimana, ketahuan dari sini lo. Ketahuan ya? Iya. Aduh, ngegerutu aja gitu ya. Nah, ya udah. Rick, kau nggak lagu. Udah, ini gara-gara kora-kora nih bener. Nah, terus? Saya nggak tahu. Iya, iya. Dia soalnya nggak napasnya masuk terus. Dia narik. Ada putih-putih di ujung sini. Tarik panjang. Iya, enak. Nah, Lo pernah digebukin orang nggak sih? jangan dong. Jangan dong. Gak pernah tapi. Jangan sampai. Nah, namanya juga taksi Tiffany. Itu berarti kalau bajai. Oh ya, Pak Darto apa anak? Pikiran kalau dia suka sama Ini lo. cewek negaranya lagi perang. Nah, tapi kayak baik. Lu jangan marahin. Iya. Begitu lo kenceng dia batuk. Iya, 3.500 mulainya. 3.500. Sama kayak ini udah agak mahal ya. Itunya gue gak mikirin itu. Kondisi hati lo saat ini. Udah matain semangat gua. Gua dimarahin mulu. Gak sih ini. Kan lu nanya nih sama gue. Ya kan? Hari gini mah ini lu dengerin nggak? Lu dengerin nggak ya? Cuma lu ulang. Bokap nyokap kerja apa? Tin? Bokap nyokap. Kan, makanya kalau ngomong sekali lagi diatur napasnya. Nggak ada ya? Nggak ada. Karena gue kasih tau. Udah tiap hari enak, wah anak gue enak nonton, gue bebas gak ada anak gue ngeliat mukanya dia. Dia ada di rumah, nonton lo, keluar, gitu. Menurut saya mah itu. Menurut lu. Coba, mau makan ya? Bisa kurang dari 2 menit. Lapar ya? Lapar berarti? Iya. Ya. Udah kagak ada. Udah gak ada makannya. Macan justru ceritanya ke sini-sinian. Iya. Kalau yang gedero yang udah lama kacamata sama gigi lengkap. Mulai batuk. Kacamata sama gigi lengkap. Terus batuknya tapi datangnya kapan sih? Setiap apa? Nah, pada inget banget abis naik kora-kora. Ini awalnya. Awal banget. Naik wahana di Dufan. Iya. Batuk deh. Batuk dulu. Batuk. Dah. Sudah nggak ada air apa nih? Ada. Tolong. Aduh, kering banget gitu. Iya. Gatel kayak gitu. Itu karena kering ya? Ini enak nih. Pas nih rasanya. Gipas apa makan? Makan. Kelar. Makan. Makan, kelar. Pas dari radio. Nah, suara udah mulai hilang tuh. Mau batuk nih. Ya kan, batukin aja. Kora-kora nih. Gara-gara kora-kora. Kora-kora tuh. Yang naik lagi jarang tuh. Apa? Weekend pandemi kan jarang yang naik. Paling beberapa. Dia balik lagi ke kora-kora. Tapi lo pedes. Temen pada main handphone ya. Oke, terus? Temen main handphone. Tapi nih lu nggak mati ya, Tin? Enggak, jangan. Jangan sampai Studio Vindes ada lu di sini kan kejadian malah nggak enak. Wah, jangan. Jangan ya. Ya. Lampunya kayak lampu tenis meja ya? Hah? Lampunya ya? Lampu tenis meja. Mirip.
yang panjangnya itu. Iya. Biliar. Biliar juga nih ya. Iya bebas aja mau dipakai gimana sih. Kan? Ya, ambillah yang 28 29. Kenapa? Karena untuk mendekati itu. Karena untuk mendekati itu. Diulang sama persis. Aduh, nggak ada bedanya, nggak ada koreksi. Karena untuk Pelan-pelan, kenapa? tiba-tiba Jimmy. Nah, Kenapa lagi nih? Kenapa lo? Gatel. Terus? Jimmy Buluk. Dia yang copot, kenapa liatin gue mulu sih? Gue lama-lama risih deh. Enggak salah Ya lo kan bisa ke sana juga, coba. Lo sekarang balik ke sana, putar sana. Nah. Lebih presisi ya. Iya. Salam presisi. Oh iya, presisi. Bukan ada salam presisi. Oh iya benar. Polisi. NTMC. Iya, NTMC Polda Metro Jaya. Itu kan ke gue lagi kan? Benar. Tadi oke. Lo mulai Ya, CMYK itu warna cetak kan? Iya, Sparasi 4 warna. Benar. Full color jadinya. Full color. Katanya lo waktu zaman yang ngedesain Yasin, katanya lo suka naruh foto lo ya di Yasin. Enggak dong. Enggak dong. Tuh, wah ada yang bercanda lama gitu ya. Misalnya, apa lu nyetek Yasin? Ya udah lu kalau mau Yasin, lu mendingan sekarang biar nanti pada saat lu ditaruhin foto enggak komentar banyak. Kan bisa narsis mau begini kayak pro player kan. Pro player. Iya, mau gaya pro player. Mau gaya kayak gimana? Tinggal nanti gue taruh. Lu tinggal cari fotonya aja mau ganti background atau gimana. Tinggal gampang kayak gitu. Nih lanjutin ya, bahwa ini bukan batuk, udah cek ya, bukan karena COVID ya. Bahkan udah masuk radiologi. Apa? Udah di ronsen. Udah. Terus apa dibilang dokter? Wah, Justin, ternyata kamu nggak kenapa-napa. Ya, pas dibuka nggak kenapa-napa. Ini dibuka ronsennya? Dibuka, deg-degan kan, yang kayak gitu. Loh, jadi saya kendalanya apa dok? Nah, itu yang tahu kamu sendiri. Bingung kan? Kok dokter yang tahu kamu sendiri? Dikasih tebak-tebakan saya. Saya tebak lah. Ya emang kebiasaan saya seperti itu. Gorengan. Terus minum es. Nah itu masalahnya. Ya itu mah berarti tetap ke saya juga yang ngejawab. Bukan dari dokter. Gitu ngapain lo bayar dokter? Itu dia. Ronsen sebagai formalitas doang kalau ada pada saat itu. Pada saat itu saya nggak boleh vaksin Pak. Karena? Itu gara-gara yang kendala batuk terus. Akhirnya kalau pada saat itu untuk pembuktian bahwa saya gimana atau gimana ternyata nggak kenapa-napa. Mau batuk. Penonton tenang ya, tenang. Terus tadi enggak itu. Oh enggak, aman ya? Aman. Ya Bangsat! Gimana? Enggak bakal, Pak. Enggak bakal kalau udah bukan gigi susu pertama kan tanggal. Sudah. Gigi. Nah, saya doang ya. Saya nggak ditipin. Oh, ini ada sirkus nih. Oh. Alhamdulillah negatif. Enggak, ini malah bukan spesial apa. Ada gumong ada kayak gitu. Lu punya adik nggak sih, Tin? Saya solois. Oh, sendiri. Anak tunggal. Anak tunggal. Bokap nyokap kerja apa, Tin? Bokap nyokap. Kan, makanya kalau ngomong sekali lagi diatur napasnya. Nggak ada ya? Nggak ada. Karena gue kasih tahu lu. 2 kilo berjasa. Orang lari juga belum capek-capek banget itu 2 kilo. Terus lahir di taksi. Enggak lahir di taksi karena dia yang bawa saya untuk ke bidan. Nah, namanya juga taksi Tiffany. Itu berarti kalau Bajai yang bawa itu namanya Dustin Bajai. Iya. Bisa jadi, cuma udah dipakai sama grup lain kan. Iya. Oke, kan. Ya, ambillah yang 28 29. Kenapa? Karena untuk mendekati itu. Karena untuk mendekati itu. Diulang sama persis. Aduh, nggak ada bedanya, nggak ada koreksi. Karena